Mate-isin Peregrina da Conceição entrega ona ba família hodi hala'o serimónia fúnebre. Mate-isin Peregrina da Conceição mate iha domingu loron 5 fulan Jullu foin lalais ne'e, iha Jakarta 2, munisípiu Ainaro, ne'ebé alegadamente oho husi suspeitu ho inisiál MMS. Molok mate-isin entrega ba família, parte kompetente halo prosesu autópsia iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha sala patolojia forensik mortuáriu, iha Tersa tuku 10 dadeer. Hafoin autópsia, parte kompetente entrega mate-isin Peregrina da Conceição ba família iha tuku 2 liu minutu 15, hodi hala'o serimónia fúnebre iha suku Asumau, munisípiu Likisá. Tuir xefe Departamentu Patolojia Forensik no Mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, objetivu husi autópsia ne'e atu hatene loloos kauza husi matebian nia mate, maibé daudaun ne'e seidauk bele fó sai rezultadu autópsia, tanba sei entrega ba família hodi submete ba tribunál, hafoin bele fó sai rezultadu. Objetivu autópsia ne'e para atu rekolla informasaun hotu, halo estudu ne'ebé mak kle'an liután para atu buka kauza ida-idak husi kanek sira-ne'e, trauma sira-ne'e. Ne'ebé mak bele, ida ne'ebé maka tanba aktus, por ezemplu, violénsia, ida ne'ebé mak tanba nia monu, tanba nia nakduir, tanba buat sira-ne'e. Objetivu autópsia ne'e ida mós ba ida-ne'e. Ne'e ka lae? Depois to'o no fim mak sei hetan kauza de morte ne'e. Atu kauza de morte ne'e bele ida de'it, bele iha kanek balu hamutuk mak kontribui para nia sira lakon raan ka, baku ulun iha saida, ita la hatene. Depois, orsida, autópsia ne'e kuandu finaliza tiha lai. Xefe Departamentu Forensik ne'e mós afirma, rezultadu ne'ebé fó sai husi autópsia ne'e, vítima hetan kanek liu ida iha parte isin-lolon, no vítima mós mate ho kondisaun grávida. Tanba ne'e ha'u la presiza, ha'u lalika subar ne'e, ema haree hotu ka lae. Agora, mas ha'u labele hakat liután ba, tanba orsida bele, saida fali, kebra fali segredu justisa ne'e. Depois família rasik mós hatene katak vítima grávida hela. O certo que faktu sira ne'ebé mak vítima grávida, ne'e família mós hatene. I autópsia mós bele konfirma. Nune'e mós aman husi matebian Peregrina informa, nia la konkorda atu rezolve kazu ne'e tuir família, tanba lakon ema ida nia vida. Se rezolve família, ha'u lakohi. Tanba hetan kazu ida hanesan mal selvajen. Kazu ida hanesan ne'e, ne'e ha'u lakohi atu rezolve família. Daudaun ne'e PNTL detein ona sidadaun ida ho inisiál MMS, ne'ebé alegadamente oho vítima no soe iha Jakarta 2, munisípiu Ainaro. Komandu PNTL sei detein suspeitu MMS durante oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Ekipa kobertura, GMN.